Jom. Assalamualaikum. Ya, dulu tuh bener ulah. Dan gitu. Iya, Mon. Obat lu gua. Gua dulu lah. Punya daun jamu dulu. Satu doang. Udah, lu. Lumayan mau terbawa pisan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ya. Bertiga doang lo? Iya nih Pak, kita bertiga doang. Oh yaudah, pemanasan dulu sana ya. Iya Pak. Itu motor jangan taruh tengah jalan apa? Pindahin. Cong, udah lu aja udah lu pindahin. Lu taruh situ. Jangan taruh situ apa? Kan itu rumah orang. Yalah, bocah mabok suruh-suruh. Ya mabok bibir lu, buset dah lu bisa jaga amat lu. Ya udah mulai, nungguin apa lagi lo pada pelangap pelongok begitu? Iya Pak, iya Pak. Yaudah Mon, ambil air dulu sama Ki. Iya Pak. Buru-buru suruh. Bisa coba dulu mulai tuh. Ayo katek ayo. Lu ngapain di sini? Orang-orang latihan lu berjedok di sini. Urus sana. Ya iya ya. Aduh. Ai. Lu beneran nak? Ya udah lu bertiga latihan lagi. Buat lihatnya dari mari nih. Ini dia si jali-jali, lagunya enak merdu sekali. Ini dia si jali-jali. Apa ya? Mat ini jualan baju kagak laku-laku. Emang kagak ngongkos apa jalan jualan baju? Aduh. Aku mau jalan baik kali baik ada yang gua bawa. Udah nih, udah malam. Ngantuk gue nih. Besok terusin lagi. Iya, Pak. Iya, Pak. Ya udah, hati-hati di jalan, ya. Iya, Pak. Iya, Pak. Assalamualaikum. Salam. Barang lo. Mana ya? Sepeda nih. Lumayan kalau buat daripada gua dapet apa-apa. Lumayan daripada gua kagak dapet apa-apa. Masih bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah bujuk. Ini sepeda dari mana Bang Dekel? Punya ponakan. Punya ponakan. Iya. Lah masih bagus nih Bang, sepeda bagus, Bang. Bagus juga udah nggak kepake. Udah udah pakai. Oh. Iya. Ini maksudnya datang ke sini mau diapain ini? Mau dijual, Oh, mau dijual. mau dijual. Udah kagak dipakai bakal habis dijual. Berapa kira-kira? Udah bego dah. Ya Allah, atau orang masuk Bang. Bego mah. Jangan segitu dah. Itu terserah si Agan dan terserah si bos. Emang kebetulan kita punya bocah kecil nih, lagi butuh. Iya. Iya. Si bos berapa maunya? Udah cepet be ya. Masuk orang kira-kira cepet. Udah, bagian cepet juga lah. Jadi? Jadi lah, bagian. Bener nih ya? Bagian cepet. Ya udah saya bayarin nih. Aduh, saya ambil dulu ya. Iya. Iya. Aduh. Agak lama nih Bang Tekel. Aduh, udah lama nggak ketemu ya. Iya. Nih, saya bayarin cepet ya. Iya. Nah, salaman dulu atuh biar beres. Aduh, alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Makasih, Bos. Sama-sama. Aduh. Lumayan saja lah. Sepeda hilang ini kemana ya? Pak, ini sepeda hilang, Pak. Wah, sih malu jempetan kayak kan Itu sepeda hilang, ada yang ngalang. Mana ini sepeda? Nggak pupuk. Ada yang ngambilin mana nih? Cari nggak tuh? Ih. Ya udah, gua Ya cari udah, dah. cari dulu. Ya.